aprangsi Karbi Anglong Tokspen abangso video nangalang dun kedo anak korte ngirban atum pan pustame li hinpen kardom pajiri lo lapen non nilitum nangaci sing nangacadang mate kewang nang kahumri ko dagma lagi nili nang paklang ponpo lasi kewang nilitum West Karbi Anglong Phelangpi mate Kheruni Derarong mate Chengbong Derarong lasi labangso Derarong nang kahumri athe kopima lake Chugdamtang Nifai Matijong Forni Bhomkuru arni abang Mr. Nogang 2021 kachupatelong nong ekelong dun mate hiniang deng ki undun akehai babu terang ahem non nilitum labangso atok sopen mate Karbi Anglong tok pan pustame camera person Ram Singh tok biakai ban paklang ponyo hai chuneng lilo walang lilo pardon te akehai terang sangho nang li kuman labangso nong ekelong dun athe mate kodak pensi nang li kechengsi lapen koson pena bidisi nang li halabangso ang dengan kili dun lo laso nong ikilong dun ang ding bangke nili bangke dak Kheruni jimdo digi jimpu 2016 ani kan si kangpu lapen West Karbi Anglong long kangpu chenga jim lola lasi haso ajima atro pensi nili 5 December ani Nogang long Mr. Nogang chapati do haso ani si nili nong chipalong dun lo second position nong chipalong dun lo nili choro lo alang lipan itum Karbi Anglong tok span usame hirjume uthot dothulo tenangli labangso body building along